אז תתחזק ותתרפק והייתה עליו שפחת עולם ותחיה רחמך וחוסנה על בנו אבך כי זה כמה נחשוף לראות בתפארת וצריך עיני מחמד ליבי הושענה ואל תתעלם יגאלנה ופרוס חביב עליי את צדקת שלום ממש תאיר מכבודה נגילה ונשמחה מהרהוב כי במועד וכונני כי מעולם ירלאי ללאי ירלאי ללאי ירלאי ללאי ירלאי ללאי ירלאי לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נדיה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נדיה לצור אישנו, בזמירות נדיה לו, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני, כי אל גדול אדוני מלך. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests, too, are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come, then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai, who formed us. 40 שנה כובדו ואומר עם טועה לבבהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפית אם יבואון מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ,
שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים, כבודו בתורה. כי כל אלוהי העמים אדוני שמיים אצלו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בו. אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל הצער לפני אדוני. קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Zion hears of it and rejoices. The cities of Judah exult as you, Adonai, pass judgment. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנאוריו, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרוע לצדיק ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו. ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו. בעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו באמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות בקול שופר. הריעו לבני המלך אדוני, יירם הים ומלואו. תבל ונושבי בים, נהרות ימחה וכף, יחד הרים ירננו. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במי שערים. יא לילה לילה
Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel among those who called upon the divine name. They called to you when you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Elohim atah ניתן, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue page 20 in Sidur Sim Shalom, 21 in Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני בנעילים, הבו לאדוני כבוד בעוז, הבו לאדוני כבוד שמו ישתחוו לאדוני בחסד קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הידים אדוני על המים, על המים. על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר עזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל לבנון בסיריון, כמו בן רמי, כמו בן רמי. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחצוב יערות, ובהיכלו כולו מכבוד, כולו מכבוד, כולו מכבוד. אדוני למד ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יבוא את עמו ושלום. Chavirim, you may be seated as we continue with Lecha Dodi. Lecha Dodi, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. Lecha Dodi, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתחילה, לך דודי, לקראת קלה, פני נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נצוחה, סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה.
מקדש מלך עיר מלוכה, ומצאי מפתח כפיכם, רב לך שבת בעמק הבקר, והוא יחמול עלייך לה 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 לך דודי, לקראת כלה, פני שבת מקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר לבשי בגדי תפארתך על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאה לה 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 לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, כי באורך קומי אורי, שיר דברי, כבוד בני עלייך נגלה לה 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 לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומתהמי, בך יחסו עניי עמי ונבנתה יראתי לה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, והיו למשיסם שוסייך, ורחקו כל מבעלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כמשוש חתן על כלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בלב, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Avirimi may be seated. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, נבל מלא היגיון בחינות, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנמה, גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, A psalm, the song of the day of Shabbat,
It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladdened me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. בחצרות אלוהינו יפליחו עוגנו בסר דשנים ורעננים יהיו כי השם אדוני צורי ולא אדוני Kadish Yatom, יתגדל V'yitkadash Shmei Rabbah, Amen. Yalma Divra Kirutei V'yamlich Malchutei, V'chayechon V'yomechon V'chaye D'chol Beit Israel, Ba'agala U'bizman Kari V'imru, Amen. Yehei Shmei Rabbah Mevarach La'alam L'amei Almaya, Yitbarach V'ishtabach V'pa'ar V'tromam V'itnaseh, V'tadar V'taleh V'talal Shmei Kudsha Brichu, La'ela Min Kol Birchata V'shirata Tushbechata V'nechamata Da'amiran B'alma V'imru Amen. Amen. Yehei Shlama Rabba Min Shemaya, V'chaim Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru Amen. Amen. Oseh Shalom Imromav, Hu Ya'aseh Shalom,
Aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Chaverim, before we pause for tonight's study, I just want to acknowledge our live stream sponsors this Shabbat, Linda and David Ginsburg, who do so in observance of the Yortzeit of beloved grandmother Sophie Sanders. May her memory be a source of blessing to her family. Amen. So one of the best known pieces of this week's Parshat Naso, is Birkat Kohanim, the blessing that the Kohanim are commanded to place upon the people of Israel. The text opens, Daber el Aharon ve'el banav lemor. God says to Moses, speak to Aaron and to his sons and say to them, Ko tivarchu et bnei Yisrael emor lahem. Thus shall you bless the people of Israel. Say this to them in these words, and have them say the blessing in exactly these words. The blessing itself is familiar, and what is intriguing is that the text, and certainly the rabbinic commentaries upon it, emphasize repeatedly that the Kohanim are in fact not the source of the blessing, but rather that the Kohanim are merely a conduit for God's blessing to the people. And one of the interesting notes is made by the Katav Sofer, who says that is why the text is written in the singular. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, singular form. And he says that the language reflects that only the Kadosh Baruch Hu, only the Holy One, can truly know what the appropriate blessing is for each and every person. And so the Kadosh Baruch Hu can call, the Kohanim can call down God's blessing, can lay God's blessing on the entire nation, trusting that God will ensure that Chaim gets what Chaim needs, and Moshe gets what Moshe needs, and that each individual receives the appropriate blessing. Fast forward a little bit in time, and Rabbi Shlomo Leib of Latansna says, no, the reason he disagrees with his more senior colleague, the Top Sofer, and says, no, the reason the blessing is written in the singular is that it addresses the entirety of the people as a group. And when speaking of a nation, of a people, you can speak of them in the singular, and that the great blessing that the Kohanim are meant to bestow upon the people, to invoke the ultimate blessing from God, is the blessing that the people have unity, that the people be on the same page with one another. Not that they should agree about everything, but they should have a common sense of purpose and of destiny. As we have watched in recent years and in recent months especially, both here in the United States and in the state of Israel, the conflict, the tension, the enmity, and the anger that seems to be percolating and bubbling up in our societies, one cannot help but appreciate Rabbi Shlomo Leib's suggestion that truly the ultimate blessing, the greatest blessing that God can give us as a collectivity, is a sense of unity, a sense of commonality, and a sense of common purpose. We can only hope and pray that as we continue to invoke these words, blessing of peace, of harmony, of tranquility in our communities and in our societies. Chaverim, let me invite you to turn to page 27 in Siddur Sim Shalom, page 38 in Siddur Lev Shalem. We rise as able and continue together with Kaddish D'Rabbanan. Yikaral v'yikara shmei Rabbah. Amen.
V'alma divra kirute v'amlich malchute. B'chayechon v'yomechon v'chaye d'chol Beit Israel ba'agala uvizman kari v'imru. Amen. Yehei shmei rabba mevarach la'alam u'lamei amaya. Yiparach v'ishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'itadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudsha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran v'alma v'imramen. Amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidehon v'al kol Talmidehon v'al kol man da'askin v'oraita diva atra hadain v'diva chol atar v'atar Yehei lahon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichin umzona revicha uforkana min karam avahon divishmaya v'imramen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayin tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imramen. Amen. Oseh shalom v'imramav hu barachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Chaverim, before we conclude with Shalom Aleichem, I want to extend a Yishar Koach to the Chazan and an extra Yishar Koach Achem to the Chazan's, we call them choir, backup singers. I'm not sure what, but I'll say that next time they appear, I expect to see some greater visuals. May I recommend, some perusal of the internet. There are pips. There's Dawn. There are any number of backup groups or performers that you can try to mimic. You'll work on it. It's a work in progress with this group here. Yeah. Yes, quite a Herculean work. Okay. Enter is Marks and the Hijackers. Did you hear that? No, probably good that I didn't. All right, and so next week you can have Chazan Marx and the Marxists. I'm not sure. Well, we can work on a name too. Marxettes. They prefer the Marxettes. The Marxettes. Yeah. I was going to go with Marx Brothers, but I figured there's from the voices, it sounds like you have a mixed group there. I'm Groucho. Everybody wants to be Groucho. Michelle is Harpo. She will not do that well. She cannot keep silent. All right. Shalom Aleichem before we get any deeper into the weeds. Shalom Aleichem, Malachei Yashar, Shabbat Shalom Barak. Good Shabbos, everyone. Shabbat Shalom. Bye, everybody. Shabbat Shalom.